Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Cingcing hi. Tuni gamkha June 12, 2020, Laithai nitak kong tangko ding thu pen US gam Zomite sung thupiang, Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthakte, tulai leitung tumging lam khuadakna le lungdampihna, dahpihna cihteng kihel ding hi. US gam Zomite sung thuthang, ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna in panpihna hong piakhia teng. Khatna, Zogam Laitui khua pan US gam New York State Buffalo khuapi a teng Pa Vung Za Len Mang, Lenpite innkuan in dollar 100. Nihna, US gam sunga teng gam ngaisuan teng kipawlkhopna Ngaitui Vontaw USA kipawlna panin dollar 100. Thumna, US gama teng Lomzang suan teng kipawlkhopna US Lomzang kipawlna panin dollar 100. Lina, US gama teng Phaileng suan teng kipawlkhopna Phaileng innkuan USA kipawlna panin dollar 100 cih bangin tha pia in, ma hong pangkhawm uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. Piakkhiatna khempeuh i biak Pasian in a zah 100 dongin hong thuhsak kik nading ZNTV pan thu kingen hi. Tedim zatopi ICU a ding sum kaihkhopna maban zaksakna. Tedim zatopi Vaikin Panpih Committee, TZVPC min tawh cialna om bangin Tedim zatopi ICU le a kisam vante neih zawh nading sum kikaihkhopna ah US gam sung pan ZNTV in tanu sem mawhpuak lai-in sum kaihkhopna kipan ta in, tuni ciang mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna kigawm 25 in ma pangkhawm khin uh a, a sum in dollar 4,500 kingah ta hi. Tedim zatopi a ding a kisam Intensive Care Unit, ICU building khat, oxygen plant khat le generator meisetpi khat neih zawh nading ngimna le hanciamna kinei a, tulaitak ICU building a ding foundation khuambulpite zong kiphut khin ta ahi hi. Tua banah kumpi lam panin hih vai tawh kisai a dawldawl in phalna kingah toto ta hi. Zomite khuapi Tedim ah hih i kisap mahmah teng i neih zawh nading leitung bup a om Zomi khempeuh thasan le ma i pankhop loh phamawh ding ahih manin US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071 tawh thu kiza in kipia thei ta ding hi. Sum ngahnate a hun zu in ZNTV panin update na hong kibawl toto ding hi. Hih ci banga i minam le i khua i tui a ding na hoihsepna ah a kuamah peuh tha sial het loin tha kipia le ma pangkhawm ciat dingin US gam sunga teng Zomi mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna tuamtuamte tungah ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. ZCDC vai zaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar pawlpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC leitang ekah 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei in tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna kigawm in 94 in ma pangkhawm khin uh a, a sum in dollar 14,600 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapankhopnate thangah huai le lungkim huai mahmah hi. US gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool zal lam sem ding mi 31 kideih beh, nai tha dollar 14, nasep hun nitak 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, IC bus ah zakap mi 12 kideih beh, nai tha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, nasep ni Monday pan Thursday, IC bus ah welder mi 10 kideih beh, nai tha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, nasep ni Monday pan Thursday, IC bus ah janitor sun mi nga kideih beh, nai tha dollar 13 le sen 20 le sen 5, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, nasep ni Monday pan Thursday, IC bus ah janitor weekend mi 11 kideih beh, nai tha dollar 13 le sen 20 le sen 5, nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nasep ni Friday, Saturday le Sunday, IC bus ah janitor zan mi 12 kideih beh, nai tha dollar 13 le sen 20 le sen 5, nasep hun nitak nai 3 le lang pan zingsang nai 2, Nasep ni Monday pan Thursday. IC bus ah assembly mi 35 kideih beh, nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday. Service technician mi khat kideih, industrial maintenance mi khat kideih beh, nai tha dollar 11 pan dollar 13, siamna tungah kinga hi. Nasep hun zingsang nai 7 pan nitak nai 4 le lang. Nasep ni Monday pan Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding, a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form thih theih ngap lote ading Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Laitui Innkuan USA in huhna hawmkhia. Thupuak Pa Lenpi, Buffalo, New York. Laitui Innkuan LIUSA kipawlna in COVID-19 hanga cimawh dongtuaka om khuapih tuipih le khuakim khuapamte huhna in antang hawmkhiatna nei uh hi. Antang a hawmna khuateng uh ahih leh Kawlpi khuasunga Laitui tate kiangah antang ip 10, Tedim Laitui tate kiangah ip 10, Laitui khuasungah ip 100, Tuidil khua ah ip 10 cih bangin hawmkhiatna nei uh a, a vek a kigawm ip 130 hawmkhia zo uh hi. Hih ci banga khuapih tuipihte khualna tawh nek taktak a khenkhia Laitui Innkuan USA makaite le pawlmi teng ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. ZNTV pan lungdampihna. A beisa 2016 kum July 28 ni a US gam Oregon State Portland khuapi ah Sia Tua Tuang tawh mawtaw accident na hanga ong nusia Pa Peter Lianpi tate unau a nu le pate in sihsan baihin tagah baih mahmah uh hi mah taleh tagahte a nusia ngei lo i biak Pasian in ong angvansakna hangin amau unau thum sung pan a u pen ahi Lia Don Tawi Nuam, Nuam Boih in tukum khuahun siat kawmkal ah high school diploma gualzawhna hong ngah thei banah college zop nading zong a free in kum li kah theihna hong ngah ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi puak hi. Hih ciang a tunzawh nadingun a kem a khoi a pano Pa Nang Khan Gin, Gin Tawngte innkuan zong ZNTV panin zahtakna lianpi puak hi. Lia Nuam Boihte unau a neih lai mabante ah gualzawhna hong ngah tohtoh nading ZNTV panin deihsakna i puak hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Zogam lampi tawh kisai khantohna pawlkhat. Tedim le Tonzang gama om khua khempeuh ah mawtaw lampi a tun theih nading le a omsa mawtaw lampite a hoih theithei in bawl nading ZCD in a hanciamna lakah tu laitak a kisemte le tu tam bei ma in a kisem dingte pen khatna, Taingen le Tedim kikal lampi, Tedim le Khali kizopna lampi ah a nuam lo penpen ahi Sozang kual teng concrete kiphah khinta ahih manin nuam mahmah ta hi. Sozang kual pan Tedim lam concrete tai nih kibehlap lai dinga, Taingen lampang kati a hoih lohna mun teng concrete tawh kilaih dinga, tua a kilaih ding vekpi tai nga pha ding hi. Tua ahih manin concrete a kiphah beh lai ding vekpi tai sagih ahi hi. Concrete pen kati a sangin a zah thumin tam bei zaw hi. Guahtui kan ciangin nasep thak kipan ding hi. Nihna, Tedim Tonzang kizopna lam thak. Tedim le Tonzang gam kizopna lam thak ahi Tungzang, Tuipi, Pangzang, Keltal, Zampi lampi kipanpan ta hi. Thumna, Suangsang Lalta lampi kekna. Tedim gam Suangsang Lalta Tonzang gamgi dong tai 8 le falong 3 lampi kekna le hawklam bawlna June kha ni 6 ni-in kizo siang ta hi. Lina, Tonzang gamah lampi thak. Tonzang gamah Suangbem Tongcin lampi le Haicin Suangbem Tongcin lampi a kizo ding hi ta hi. Haicin Tualkhiang Pangmual lampi zong kipan khin a tai nga bekin sam lai hi. Ngana, Tonzang khuasung lampi puahbeh nading. Tonzang khuasung lampite puahbeh nading geelna ah lamnuai lam ahi Sipyin lampi P18 zai-in concrete kiphah lai ding hi. Khuasung lampi ahi Buchoh lampi pen kati a kithuap beh dinga platform zong kibawl ding hi. Gukna, Cikha ah nylon kati a kulta lampi. Cikha khuasungah Tedim tawh kibangin kulta lampi kiphah ding hi. Guahtui kan ciangin nasep kipan ding hi. Bus tai kik ta. Tedim ah COVID-19 natna a kimuh khit a kipan a kikhakcip bus te June kha ni 1 ni a kipan Kawlgam mun tuamtuam ah zong bus kipaisak kik ta hi. Khualzinten hausate thukimna lai puak kul hi. Kali Zampi bus Kawlpi le Zampi khua kikal bus pai ta hi. Nipi khat in nih vei ta pai hi. Mawtaw sap pen kyat 18,000 ahi hi. Nginawng bus te pai hi. Tonzang ah mai kituam ta ding. Tonzang ah khuasung vak peuhmah maituam loh phamawh ta ding ci-in thuneiten June kha ni 10 ni-in tangko uh hi. June kha ni 10 pan 16 kikal sung zaksak hun hi ding a, 17 ni a kipan maituam lo peuhpeuh thu kibawl ta ding ci uh hi. Sen kumpi in ZCD tungtawnin Zogam ah mask maituam 5000 pia. June kha ni 1 ni-in Yangon ah om Sen kumpi palai zum panin Zogam a ding ZCD tungtawnin maituam mask mal 5000 Sen kumpi in piakhia hi. ZCD makai pawlkhat in va sang uh hi. Sen palai zum a Councillor of Political Affairs a sem Mr. Lin Thau le a kamphen Mr. Zo Ruangte le ZCD makai a va pai thei tengin holimna limci khat nei thei pah uh hi. Tua maituam 5000 lakah Tedim gam a ding 3000 le Tonzang gam a ding 2000 kiseh a, June kha ni 10 ni-in a vekin Zogam tung khin ta hi. Tedim gam sungah Tuithang khua le Tungzang khuate mal 500 tuak kipia pah a, Tonzang gamah Zampi, Dalkhai, Khualui le Khuathak ta ding mal 320 kipia khin ta hi. Chin Party kithawi ta. Chin min tawh kiphuan party teng kigawmna ahi CNLD in tukum kitelpi ciangin a dem ding candidate te min teng July kha 25 ni ma-in tangko ta ding ci hi. CNLD makai khat ahi Pu Ngai Sak in a genkhiat ahi hi. Aman a genna ah, tulaitak CNLD ah chairman mi thum om ung in, ka thum un kitelna ah dem nung, EC sung pan zong seh thum suah seh khat bang lut inteh. June kha 27 ni ma-in a ut peuh in siauh thei hi. Township Committee in July 11 ni lap in telkhia ding hi. Tua committee in a telkhiat teng EC ah July 19 ni lap in kipuak ding a, EC in July 25 lap in a vekin tangko khia ding hi ci hi. Tulaitak CNLD ah chairman thum teng pen Pu Ngai Sak, Pu Zo Zam le Pu No Than Kap te ahi hi. Zogam ah Samari mihoih om ta. Min genkhiat ding a ut lo sumbawl khat in leiba tampi a nei micimawh mahmah pawlkhat honkia cih thu kiza hi. Tua sumbawlpa pen Aizawl a teng hi a, leiba tawh a kivukcip mi cimawh mahmah li honkhia hi. Tua lakah kum 52 a pha Pi Roding Liani zong kihel hi. Amah pen damlohna hang tawh Calcutta khuapi ah kilah loh phamawh ahih manin State Bank of India panin India sum teng li leitawi hi. Meigong khat ahih manin a leiba loh zawh nading thu om lo hi mah ta se leh hih Samari mihoih in a vekin na lohsak hi. A dang khat pa min pen Muana L Fanai hi a, akkhawi nadingin India sum teng nih le a lang leitawi hi. A nasep lawhcing het lo ahih manin cimawh mahmah hi. Amah zong a leiba khempeuh Samari mihoih in na lohsak hi. Bank manager pan a genna ah, hih banga lungzinna hun i nawkkhak laitakin a cimawh deuhte huh nuam ing hong cih cianga a huh ding deuhte ka golhsak uh hi. Mi li huh in a huhna vekpi India sum in teng 10 hi ci hi. Media ten Samari mihoih kua hiam cih a kankan uh hangin theikhia zo lo uh hi. Mizo gamah Zomi in mun thak ngah. Mizo gamah khuapi nihna ahi Champhai Tonsim ah Zomi ten mun thak ngah cih thu kiza hi. Champhai District sunga om cable TV nihte in amau TV ah Zomite zong hun hong pia ta uh hi. Tua cable TV te pen Champhai Cable Network, CCN, le Lalmuak a Cable Network, LCN te ahi hi. Amau TV te panin Friday nisial nitak nai 7 le lang pan nai 8 le lang sung nai khat sung vilvel Zomite hun hong pia uh hi. Tua Zomite hunah thu a vaihawm dingin Zomi Media Mizoram, ZMM, kiphuankhia pah hi. Friday nitak nai 7 le lang pan nai 8 le lang sung tua TV mun nihte panin a hun kituak lianin ZMM in thuthak tuamtuam khahkhia ziahziah ta hi. ZMM honpawi June kha ni 1 ni-in Champhai ZBC biakinn ah thupitakin kibawl hi. ZMM ah Reverend Tuang Za Pau in Chief Editor sem a, Reverend Pau Lian Sang, Reverend PS Za Tuang le Pastor T Pau Lam Thang ten Joint Editor sem uh hi. ZMM nasepna a panpih nuam ahi zongin a kizom nuamte in Reverend Pau Lian Sang phone number 9366049934 tawh kizop theih hi. Zomite in lungkim lohna laiphah. Lamka District sung Singngat bial Tonzang khua a kiphut Chivu mual suang tawh kisai lungkim lohna thu Zomite in Manipur kumpi tungah laiphah hi. Zomite tangthu a kan le a kem Research and Preservation of the Zo Identities, RPZI in Manipur Chief Minister N Biren Singh tungah lungkim lohna lai June kha ni 6 ni-in a khak ahi hi. RPZI in a genna ah Chivu mualsuang tungah Meitei lengmangpa Maharaja Chandrakirti in Lusei hausa li zo in khua 112 uk hi a kicih pen zuau bekbek ahi hi ci hi. Meitei lengmangpa in cikmah in hong la zo ngei lo hi cin gen beh lai hi. Tua lai tungah RPZI Chairman Pu P Kham Khan Thuam le General Secretary Pu V Chin Khen Pau ten suaikai uh hi. Manipur ah quarantine mintap om. Tukum Pentecost Sunday ni ahi May kha 30 ni-in India gam Manipur State Kangpokpi District sung Haipi khua ah quarantine center khat ahi Emmanuel School ah naungek khat suak hi. Nau a suaksak Dr. Thangminlun Singson le Dr. Nengpilhing Misaute naungek min dingin Emmanuel Quarantino ci-in phuak uh hi. Naungek pen cidam sitset in suak a, 3.2 kg pha hi. A nu kum 27 pha hi. A nu le a pate Goa lam panin inn lam zawn a ciah quarantine center a kipuak ahi hi. Manipur State sung quarantine center te ah naungek suak masa pen ahi hi. Kawlgam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Kawl kumpi in Northern Alliance tawh kimuh ding hanciam. Tulaitak Kawlgam mualtung thautawite kipawlna laka a thahat pen ahi Northern Alliance tawh online tung pan kiho ni cin Kawl kumpi in kun hi. Kawl kumpi palai khat ahi Lah Maung Shwe in kumpi lam pan kun mah hi. Ahi zongin Northern Alliance lam pan bangmah kizat kik nai lo hi ci hi. Kawl kumpi le Northern Alliance te nungkum December kha in Sen gam Kunming ah a nunung pen kiho uh hi. Northern Alliance sungah Kachin galkap KIA, Yakhai galkap AA, Ta'ang galkap TNLA le Kukan galkap MNDAA te kihel hi. Kawl le Kawl kingik pianpian ta. Kawlgam tangthu ah kipawlna minthang mahmah khat ahi Kawl siamsin kipawlna All Burma Student Union, ABSU, Bakata in June kha ni 8 ni-in NLD tungah a lungkim lohna uh lai tawh gelhin khak uh hi. Tua sungah NLD in ABSU dialkhai hong sut hi ci uh hi. A diakin NLD dialkhai tunga uh tonglim pen ABSU te neihsa ahi ci uh hi. NLD pen 2008 thukhun nuai-ah khukdin in a lut hita ahih manin hih uh tonglim pua dingin kilawm lo hi ci lai uh hi. ABSU pen 1936 kum March kha in Aung San le a lawmten a photkhiat uh ahi hi. Kawlgam suahtakna ngah nading, U Ne Win lotkhiat nading le galkap kumpi lotkhiat nading mapannate ah a minthang mahmah kipawlna khat ahi hi. Yangon CM muanlohna thu kisung ding. Tulaitak Yangon Chief Minister a sem Phyo Min Thein muanlohna thu Yangon Hluttaw ah sun theih nadingin Kawl galkap palaite, USDP MP te le PPP MP ten vaihawm uh hi. Yangon Hluttaw Speaker ahi U Tin Maung Tun tungah June kha ni 5 ni-in ngetna lai phah khinta uh hi. A lungkim lohna uh thute a diakin Yangon Bus Service YBS vai, COVID-19 thukhun a palsatna vai le Kawl galkap mangpa neu bawlna vai hang teng ci hi. Hluttaw kihon kik ciangin hih thu kikum ding uh a, a muang lo lamin a zawh leh zakia ding hi. David Lah vai mitmuh teci om lo. Zomite in mahmah Kawlpau tawh Pasian thugen siam minthang Sia David Lah thu bawl lamten mitmuh teci eyewitness nei lo uh hi cin June kha ni 10 ni-in a sitnipa U Aung Kyi Win in genkhia hi. June kha ni 10 ni-in a li veina thukhen zum a tun ni-in thubawl lamte teci mi li kisit hi. Tua mi li teng a sit khit ciangin Sia David Lah i sit ni-in tua bangin a genkhiat ahi hi. Ahi zongin thubawl lam pan teci mi 10 thu kisit lai ding hi. Sia David Lah kimatna thu mipi in lunglut mahmah ahih manin ni 90 sungin thu kikhen ding hi ci-in thukhen mangpa U Mu Swe in gen hi. Thubawlpa ahi Mayangon Township veng sagihna hausapa in teci dingin video thukhen zum ah laka thukhen zum in tua video pen teci in June kha ni 8 ni-in sang khin hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Thupuak Pu En Lian Pau. UEFA Champion League 2019-2020 season. Europe gam sunga league minthang pen khat ahi UEFA Champion League ten June kha ni 8, 2020 ni-a thusuahna vua bang hun in UEFA Champion League kipan kik thei ding cih bangmah kigen thei nai lo hi ci uh hi. La Liga League. Spain gam sunga pasal tuk pen kimawlna suihkual league minthang pen khat ahi La Liga League pen June kha 12, 2020 in kipan kik dinga, tua ni-in Sevilla le Real Betis, Granada le Getafe, Valencia le Levante FC cih teng kimawl ding hi. Serie A. Italy gam sunga pasal tuk peng suihkual league minthang pen khat ahi Serie A ten zong June kha 20, 2020 ni-in tuk peng suih kipan kik dingin gelna nei ta uh hi. Tua ni-in ahih leh kimawlna nih two match bek om ding a, Torino le Parma, Verona le Cagliari FC cihte hi ding hi. Bundesliga League. Germany gam sunga pasal tuk peng suihkual league minthang pen khat ahi Bundesliga League ahih leh hialbawl lam neh mahmah ta uh hi. Hih league sungah tuk peng club 18te kihel a, club khat ciang 34 vei ta sui kha uh hi. Tukum 2019 le 2020 season a dingin 30 of 34 man ta uh hi. June kha 27, 2020 ni-in a nunung pen ciat sui ding a, tua pen season man nading hi ding hi. Manchester City le UEFA, London UK le Lausanne Switzerland. Manchester City, Man City FC makaipi pawl in Europe gam sunga tuk peng lam thuneipite thu pawlkhat palsat in gamtatna hang uh tawh Man City FC kum 2, season 2 khalna ban dan kipiakna lungkim zo loin Man City ten thuken zum a thumna a bawl uh. June kha ni 8 pan ni 10, 2020 sungteng video conference nei himah le Man City FC te lametna bangin thukensatna kipia loin Court of Arbitration for Sports, CAS ten July kha 2020 sungin hong zasak nung a ni ding bel hong dam gen ding hi ung na ci uh hi. English Premier League, EPL. England gam sung pasal tuk peng suihkual league minthang pen khat ahi Premier League zong June kha 17, 2020 ni-in 2019-2020 season zom kik ta ding uh hi. Europe gam sunga pasal tuk peng suihkual league minthang teng ahih leh a banbanin kipan ta, ahi zongin Asia gam lamte kipan kik nai lo banah tennis, boxing cih le kimawlna dangdangte a tamzaw kikhawlsak lai hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. Rising Star Season 1 result. Sia CK Khai hanciamna tawh a bawl Rising Star Season 1 result kitheikhia ta in, mipi deihtel panin Sian Hoih in hong ngah in, Sia CK Khai in ama deihtel winner pen Benjamin in hong ngah hi. Rising Star Season 2 naupang kipattahna khawkpi nihna July 20 pan khabei ciang kiging ding a, August kha ni 1 nitak nai 7 in kipuak thei ta ding ci hi. Hih Rising Star Season 2 pen thugen kidemna hi ding a, thulu dingin nu le pa zahtakna cih thulu hi ding a, naupang kum 13 nuaisiah kidem thei ding ci hi. Nawmata Thuwah ni khat sangkah. Lasiam Nawmata Thuwah in sangkah ni khat hi pana sang kikhak leuleu ci-in Facebook page tungah Kawl lai tawh gelh hi. Hih banga sang honcil ni-in sang kikhak kik pahna hangin COVID-19 hang hi ci-in gen beh hi. Mata Thuwah pen Kayin mi nam hi-in a nu le pa Thai gam panin Korea gamah pem uh a, Korea ah khangkhia uh hi. Sunshine cih la vai Wai Suk Khaing Teng in gen kik. Sunshine la MTV kizaihna ah Wai Suk Khaing Teng le Lengmawti te limlah tungtawnin mipite in numei le numei kinam ahih manin lesbian hi ding hi kici hi. Wai Suk Khaing Teng in a gen kikna ah hih MTV kizaihna ah ka pasal Awng La le Cawcaw Paimu hong thapiakna tungtawna a kineih hi ung ci-in gen kik hi. Tang Mang Muan Tung hong nusiat dahpihna. Zogam Tuipi khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Kam Muang le Nu Lam Cingte tapa Tang Mang Muan Tung in a beisa June kha ni 7, 2020 ni-in tuikiatna hang tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong tuni June kha 12, 2020 ni-in ZBCM of Tulsa pawlpi makaihna tawh vuina kinei khin ta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai a nu le a pa, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian in hong hehnepsak nading ZNTV panin thu kingen hi. Pa Thawng Lang Tung, Pa Tung hong nusiat dahpihna. Zogam Nahnuai khuami US gam Indiana State, Indianapolis khuapi a teng Pa Thawng Lang Tung kum 55 ngaihte beh in a beisa June kha ni 8, 2020 ni-in sikhang natna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong tuni June kha 12, 2020 ni-in Reverend Doctor Dam Suan Mung makaihna tawh vuina kinei khin ta hi. Pa Tung hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai a zi le a ta teng, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian in hehnepna bucing hong piaksak nading ZNTV panin thu kingen hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong etna hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Cingcing hi.